Nah, ini loh, bagi pecinta bebek merapat ke sini yuk. Kali ini aku lagi mampir di bebek yang viral banget di Malang, kini buka cabang di Kediri loh. Tepatnya ada di Jalan Patimura nomor 171, Pasar Setono Betek, Kota Kediri. Wah, pecinta bebek wajib cobain nih ke Bebek Trisno. Bebek Trisno spesial bakar, bumbu 4 lapis dengan paduan bumbu hitam khas Madura yang lezat dan nikmat. Dimana daging bebek atau ayamnya gede, empuk, dan mantep pol. Di sini juga tersedia paket hemat cuma 15.000 aja. Udah dapat nasi plus bebek atau ayam bumbu plus es teh dengan porsi mantap dan rasanya juga nggak kalah enak loh. Selain menu bebek atau ayam, ada menu cumi, paru, babat, dan lele. Bebek Trisno juga menerima delivery order ya.